okay? Dwi'n iawn, diolch. Ti'n okay? Good. Mae'n rhan o mywyd i erbyn hyn yn achlysurol wedi bod. Na, dydy rwy'n ddim yn meddwl. Dydy rwy'n ddim yn meddwl 50 mlynedd. Dwi'n sicr dwi ddim o hyn ymlaen yn meddwl am 50 mlynedd ddiweddarach. Na, ond i ddim yn credu bydde ni yn fan hyn yn eistedd nawr, hanner cam mlynedd yn ôl, yn siarad am hanner cam mlynedd o Pobol y Cwm, oherwydd nac yna beth yw natur y busnes. Ond dyna, yn amlwg, yw natur sebon, ac yn enwedig sebon llwyddiannus. A mae Pobol y Cwm beth bynnag, mae unrhyw un yn gweud am y gyfres, mae hi wedi bod yn gyfres lwyddiannus tu hwnt. Mae'r flwyddyn yma'n flwyddyn enfawr yn dydy. Mae'n garreg filltir mor bwysig i'r gyfres ag i'r i ni gyd sy'n gweithio ar y fe. So, mae'n arbennig bod e mor iconic ac mae wedi chwarae rhan mor bwysig nid yn unig i darlledu yng Nghymru, so nid ond darlledu ar draws y wlad. Yr atgof amlyca ydy pan oedd y Joneses fel y teulu clos ac ydyn nhw bryd hynny wedi ennill y lotri. 150,000. £328. Oedd o'n rhywbeth mor llawen ar y pryd ac yn gymaint o hwyl i'w seithi. Oedd o jyst i'n ffeithio na ni fel actorion hefyd, dwi'n meddwl, bod ni'n teimlo mor falch drostyn nhw. £100,000 yma. Ni wedi neud e! Ni wedi neud e! O, ni wedi ennill y loteri! Oi, ni wedi ennill y freaking loteri! Ni wedi neud y monkey casio! A dyna sydd nath taith cath ddechrau yn y deri, achos mi lwyddon ni i brynu'r deri arms yn sgil ennill y lotri. A dyma fi nôl yna eto. Reit ar y dechrau, nes i olygfa efo Rachel Thomas yn Bryn y Welon. Ac o'n i'n methu gweithio, adeg yna oedd o cyn adeg ffona symudol. A dwi'n cofio cyrraedd adra lle ni'n byw yng Nghaerdydd ar y pryd a ffonio'n rhieni fi i ddeud dwi wedi bod mewn golygfa efo Rachel Thomas. Achos oedd hi'n Hollywood star a bawb yn teulu ni edmygu hi. Meddwl bod hi oedd y fam Gymreig a o'n i'n falch iawn o hynny. Ware rygbi yn erbyn Llanarthur dros Gwmderi, Dai a Dic yn ware yn y pac ac ym hac Llanarthur gan bod hi'n invitational game oedd Delmi Thomas. Ac mi roedd hwnna'n foment fawr. I ni, wrth gwrs, oedd gynnon ni'n seren hefyd a ddreu graf yn ware i Gwmderi. Mae dwylo nhw dros y ben i gyd o! Yay! Every time, ref! Ond yn erbyn Delmi o'n ni'n yn y line-out fel betai, a mae'r cyfarwyddyd yn dod oddi wrth y cyfarwyddwr. Let Delmi win the ball, oedd y cyfarwyddyd dath i'r ca, a na lle oedd Dic a Dai yn edrych lan fel hyn ar yn arwr ni. Ware teg i Delmi, be wedws e oedd, wel boes, mi dwiang ore, ac wrth gwrs mi enillodd Delmi'r bel, ac mae'r stori bellach wedi mynd ar led bod Delmi yn well line-out jumper na Dic a Dai gyda'i gilydd. Fi wedi watcho Pobol y Cwm ers o'n i blentyn, gyda mam a hwari, a fi'n cofio tyfu fyny gyda cymeriadau fel Sue Hughes, Cath, a Mark hefyd, Arwyn. A fi'n cofio'r stafell ymarfer cyntaf des i mewn i, ac iste jyst nesa i'r ddau cewr i actorion Cymru yma. A ddyn eitha surreal, very pinch me moment i fi, felly oedd hynna'n atgof sydd bendant yn aros yn y cof gyda fi. Cofio pan ddechreuais i, o'n i wedi gwneud cwpl o scenes o lygfeidd tu allan cyn dechrau gwaith yn y studio, sef lle i ni nawr. Ac oedd y profiad o dod mewn i'r studio am y tro cyntaf yn beth ofnus iawn. O'n i'n nerfus iawn. Ac o'n i'n gweithio gyda Mrs McGurk, gyda Iola Gregory. A beth y ti moyn ma de? Paint. O laff, i fe? A dwi'n cofio, o'n i physically, o'n i'n siglo fel deilen, ac o'n i mor ofn, achos
Mrs McGurk, wrth gwrs, oedd Iola yn ffantastig, oedd hi mor lyflu. Ond o'n i gorfod taflu darts yn yr olygfa yma, a dwi'n cofio wnaethon ni ymarfer, a wedyn wnaethon ni, a ni'n dechrau gwneud y tec cynta. A ddath y flight allan o'r darts, a fel y slots bach yn y top, o'n i'n trio cael yn o mewn yn ystod yr olygfa. O'n i'n ddibrofiad i weid, please stop, allan ni ddechrau to. So na lle o'n i'n siglo a trio dweud yn lanesy a roi hwn mewn ar un pryd. A mi nes i lwyddo, ond o'n i'n falch iawn bod y drosodd. Os enw i gael dy ti? Mark. Yna'r cwbl i fe? Jones. Mark Jones. Ond wedyn pan nathon ni nôl mas, dath Iola mas, a nath i weid, great stuff, ysdim eisiau ti poeni dim, chod y teg di. Mae o go iawn fatha un teulu mawr. A dwi'n meddwl o'r pryd nes i ddechrau yr hollynyddoedd na'n ôl, y croeso ges i gyn y criw, yr cast, yr adran cynhyrchu, hyd at heddiw. Mae pawb yn tynnu mlaen, a mae e gyd yn beth sy'n ti'n galw yn rhywbeth cymdeithasol hefyd, ond dyn ni'n gweithio'n galed. A dwi'n meddwl mae pob un actor yma, a pawb sy'n rhan o'r gyfres, yn rhoi 100% pe maen nhw yma, a ti'n teimlo hynny. Ie, dwi wrth y modd yma, mae'n golygu lot i fi. Achos bod Pobol y Cwm wastad i bod yn rhan o mywyd i, mae Bethan sy'n chwarae ffion ar Pobol y Cwm sy'n fam i fi. O'n i'n rhywbeth fel 14 mis pan nath hi ddechrau ar Pobol y Cwm, felly mae'n rhywbeth sydd wedi bod yn gyfredol yn y mywyd i ers o'n i'n fach, a mae gwachad Pobol y Cwm wastad, o'n i wastad yn gwybod beth yn mynd ymlaen, pawb yn sôn amdano fo yn y tŷ, a mae Iwan cael dechrau yngyrfa i fel actores ar Pobol y Cwm. Dwi mor ddiolchgar i'r gyfres a fyddai wastad yn cofio, achos maen nhw wedi galluogi fi i wneud beth dwi'n caru bob dydd ac i fentro i mewn i'r byd yma. Wy'n credu bod Pobol y Cwm yn un o'r pethau pryn hynny sy'n pontio'r Cymru Gymraeg a'r di-Gymraeg. A mae fe'n bleser o'r mwyaf cael bod yn aelod o'r cast a chael ffermwyr o Benllyn a gyrwyr taxi o Gasnewydd a phawb yn nabod fi o'r rhaglen ac yn gweud cymaint maen nhw'n mwynhau'r rhaglen. A cymaint mae fe'n olygu iddyn nhw, a fi'n cofio un fenyw yn gweud wrtho fi, I love Pobol y Cwm, I don't speak Welsh, but it makes me feel more Welsh. Enghraifft a ddiweddar y rwy'n ar y bus yn dweud, how's your head, Megan? Cos oedd Megan wedi disgyn am hynny a wedi taro'i ffen. A wedyn oedd hynny ar draws bus yn mynd am yr eglwys newydd. Felly mae yna rhywbeth fel yna yn digwydd yn aml. A'r di-Gymraeg sydd yn holi fy wyau. Ti'n mynd i'r cywod bwyth yn canten, a maen nhw'n galw fi'n col. Maen nhw'n mynd, I call, how's it going, call? A dwi'n mynd siarad gair o Gymraeg. Dim sill, ond maen nhw just yn... So mae hwnna rhywbeth special iawn, rhywbeth... Dysyn ni wir gwerthorogi bod yna gynulleidfa mas yna sydd yn ddi-Gymraeg, sydd yn wir yn gefnogol iawn i'r gyfres. Pobol y Cwm Cymraeg yw a mi ddylwn ni gyd fod yn browd o hynny, achos i ni'n dod â rhywbeth special i chi fel Cymru Cymraeg. A i fi mae hwnna'n bwysig tu hwnt, bod ni'n erchwyn yn iaith, a'n cenedl, a'n cymuned. Diolch yn fawr am gwylio Pobol y Cwm. Amlwg, hebddo chi, beth yw'r pwynt bod yma. Ac mi'n gwybod bod Pobol y Cwm wedi gweld fel flagship rhaglen Cymru, ond mi'n gwirionedd mae yna sawl rhaglen i ddewis nawr. So mae'n hyfryd bod chi gyd mor ffyddlon. Wel, mae rhaid bod ni'n gwneud job yn da. Diolch yn fawr i bawb sy'n gweithio yna fo. Mae'r tîm yn un pwysig iawn. Ddim jyst ni'r actorion, na ni ydych chi'n weld, ond mae pawb sy'n behind the scenes, fel maen nhw'n dweud, yn ffantastig yma. A dyna di llwyddiant Pobol y Cwm yn hyb i. Ond diolch i chi fel cynulleidfa a cariwch ymlaen i watchad o. I mi cael eistedd fan hyn mewn 10 mlynedd eto. Penblwydd hapus iawn, Pobol y Cwm. I'r 50 mlynedd nesaf.